Help, help, help. Dol ang Facebook o bwrwi bai text khai tongo. Ha, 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 ha. Tamo, tamo hin, tamo? Facebook o bwrwi masa ano text reply rwi tongo dol. Tamo hin, tamo? Facebook ni a bwrwi ni bagwi se nwng nini dol thwina naimani siliya. Tei 2 minute hinkhe no ani lakma soi thangkha mo a dumbbell bai singsrepjagwi. Saiman nwng, tubule, tubule nini mobile ano, tubule. Tamo khainai nwng? Ang text khai tongkho dol. Tubudi hinma khnaya de nwng? Tubudi, tubudi, tubudi. Uke ke akhon nadi dol. Aswk di yang, a single chwlarokni tongmung bahai, joto khulugwi sai khwnarwno tini nono ang. Khwnadi kaham khe. A single chwlarokni tei chai samung kwrwi. Sal phai kheno Facebook khulogwi item naituk laijak. Kebo bwrwini profile naithok khe nukhe inbox o thangwi hi. Swrapsa tongwi SMS seen. Haiphano a bwrwi reply riliya. Haiphano se tei waisa, "How are you?" Aphuru bo bwrwi reply riliya. Haiphano se tei waisa SMS, "You are so beautiful." Aphuru bo no reply. Haiphano se a chwla tei waisa, "I want to friendship with you." Are, aswk insult khe bikhari phano se bikha naglak na. A swila phano se swimano aswk khe request khaiya na. Nwng tamo borok twtwi aswk chikon wng tongkha ba? Nwng tamo uansuk ba? Bo nono reply rw hinwi, bo nono text khai hinwi, nono hamjaknai? Nini hamjakma o kwlwgwi thangnai? Nwng bai twi khar thangnai? Nwng bai date khaina thanai? Kuno dino ya. Tabuk ni dino jotono chakri gwnang naio, jotono rang gwnang naio, jotono lekha pora gwnang naio. Nini aro tamo tong ba? Sal phai kheno Facebook, Facebook. Norok hai borok rokni bagwino a Facebook company tabuk bo choli tongkho. Bo reply rwo nono only kam khairwna bagwi, recharge khairwna bagwi, time pass khaina bagwi se. Amtwi khe item item hwnwi faltu time waste khaiyawi mungsa swk achieve khainani swrwng di. Aphuru khe amo hai bwrwi rok nono se follow ma khainai. Nwng swila hai khe sabrung sabrung uklok uklok riphrana nanglak. Tei o video no joto single chwla no share khai rwdi. Ani channel o kwtal wng tongkhe channel no subscribe khai rwdi. Tini ni jora tei aswk no, bwskango kwtal video bai malai phinai. Bye bye.